Tá sraith fiseáin seolta ag an eagraíocht Tús Maith i gCorca, chun cabhrú le tuismitheoirí níos mó Gaeilge a labhairt ag bhaile. Tá na fiseáin bunaithe ar hanga a úsáidimid go léithúil, agus bhí daoine óga lárnachs na fiseáin. Písa é mar gheall ar dúirta ulla. Ó, dúna tú sin díomháinú fásach. Bhí mar dul ar scoil agus sa tmáint síos ar scoil agus chuir machs an tuigeas léim mar seach sa bhótar. Bhí sé duine fiseán míall ar mis agus má bmháthair bheith déanach, bhís déanach a gcóir scoil is bhí sin déanach chun dul i gcobar, agus cha mar ré isteach ar scoil agus cha sí sin ré a gcobar mar bhí uailach daoine fneachta. Ní sé stór sláán, bí chana lár fadagat. Bí go maith? Gúnaí mo chalí maith. Bhuine sanna henabhis agus son goibh sé anna bheith geisteoach le cholam macart eisteoir ras na rún chomma. Beidir go mín láún ag géirigh an lenaí thugann gan ach beidir nábeh ach Gaeilge go duine bháinna chu. Agus braimid go garúid na fiseáin sa anna bhór leis an duine san beidir náfuil Gaeilge ar doile cumar is scenario says léithúil atá éirí ar maidin na dul ar scoil a déanta chuid obair bhaile, so duine míad ar fad é sin go léithúil agus so tá míad asúil go mór go dacó sé seo le tuismitheoirí sa síomhsan. Ceapan thoir sé ceareachta an chud daoine nach bhfuil Gaeilge na cá agus bhaile siad gan na labhairt. Ar bhaile mil nó suh. Beidh an sraith fiseáin le feiscint ar cheantair YouTube Tús Maith. Aisling Ní Dhonnabháin, Nuacht Cúla4, gCorca.